Donc, quoi tu Ông chủ nội chủ bề, bậc cả, mình to cái chấm ra cả nơi thị xã Mạc Cả, nơi ngày nay ông chủ bề, thưa xã Mạc Cả, sắp đập, sắp khai cầm, sắp xây văn thuyền là mình to, còn làm gì xã Mạc Cả, cái nhà chỉ hoang là đi cả bị thành phim, vật miền áo vật miền phía kỳ năng bộc lộ để ông chủ bề, có hàng chưa nhà chùa rùm được không cái chấm ra cả xã Mạc Cả ngày nay. សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សវនាការនៅថ្ងៃនេះកលាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកឡើងតែលោកអសវេខិនមេធាវីអន្តរជាតិការពារក្តីឲ្យលោកខៀវសំផនអវត្តមានដោយលោកមានបញ្ហាសុខភាពដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសវនាការនេះដោយលោកសាសុំលះបងសិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនាការ ดิขัดแล้วบังสิทธิ์របស់ជនជាប់ចោតនួនជាបានប្រកល់ដល់កាលាមជីរួចហើយសាក់សៃដែលត្រូវមកផ្ដោតសក្តិកម្មបន្តនៅថ្ងៃនេះគឺលោកវ៉ាន់សឿនលោកនិងមេធាវីប្រឹក្សាលោកមុំរទ្ធាមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សវនាការនេះសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណបាទឥឡូវនេះអង្គជំរះសម្រេចលើសម្រាប់សុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជា អង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី4ខែមីនាឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយមានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាព លោកសំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី4ខែមីនាឆ្នាំ2015មេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថាការលះបង់សិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់សេចក្តីដោយយុតិធធឬក៏សិទ្ធក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងភស្តុតាងក្នុងការបង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសកម្មភាពឬរូបខ្លួនឡើយ បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអបតកចុះថ្ងៃទី4ខែមីនាឆ្នាំ2015បានកត់សម្គាល់ឃើញថាសុខភាពរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាមានអាការៈឈឺចង្កេះពេលអង្គុយយូរនិងវិលមុខនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថា សូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជានៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសកម្មភាពនេះដោយផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន61នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះយល់ព្រមនិងអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជានៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសកម្មភាពនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសកម្មភាពពេញមួយថ្ងៃនេះ ដែលលោកនួនជាលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសកម្មភាពនេះក្នុងឡុងពេលនៃដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះ ว่าที่ต่อตอนนี้องค์ยมเรศสมกำหนดบรรยุลสไลย์ปีกาบอกปลายพิศาพตอมอดในขนมปุตุสามนาคาบนปีจับดามไก่สามนาคาในเตปทีสามนาคาองค์ยมเรศสมรำลึกดอกพิกีเตียงอ้อท้ากรุปปิลได้บกกลนามะเนะในยีตามกบาลมิโครโฟนหรือขนมในขนมปุตุสามนาคานี้กาบอกปลายเตจีพิศาปีเซนติดหนึ่งตรือบานทเวลัง ដើម្បីបង្កើតបាននៅកំណត់ត្រាតុលាការមួយត្រឹមត្រូវនិងដើម្បីអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកបកប្រែផ្ទាល់មាត់អាជីពបំពេញការងាររបស់ខ្លួនបានសមត្រប់ភាគីទាំងអស់ត្រូវនិយាយឲ្យបានយឺតៗនិងច្បាស់ច្បាស់មួយវិញទៀតការសួរសំណួរដែលមានលក្ខណៈវែងអនឡាញឬមានឃ្លាសំញាំច្រើនអាចនាំឲ្យមានការភ័ន្តច្រឡំ ដល់បុគ្គលដែលកំពុងផ្ដល់សក្តិកម្ម
nâng miên ca lòng bạc nông ca bọc bài phía xa ôi miên sốc rật. Hãy đủ chân này, phía kỳ chẳng ọc của tài phía diêm bài bạc phía xa xa mạnh hơi của chìa viên công cháu thầm nuôi chân nông phê tầm mũi đo xạ xây đời mà đăng rọt bạc bình ní rưu nẹ chùm niềng. Ca này dây lươn, ca tăng thầm nuôi chân nông phê tầm mũi rưu ca xua thầm nuôi đại miên lạc nạ vệ nhọn lái rưu miên khlia bởi dục xăm nhằm chân mình nôm ơi chùm nânh phê về liên đủ tì. Tại tôi từ vinh, vì ai bằng cao nợp hiếp cho bốc cho bó bằng thêm tiết, đại ai chị ổng sạ đó ca ăn vật cách đầm ca nệ tệ vị thi xạm nạ ca, ơi bộ bàn trầm trớ nâng chắp rồi ha. Ông dùm rác sẵn ơi ông gặp hiếp bộ bài phía xa, đó bộ đầm biên mộc, ông nhầm rẽ nơi pe đây là bươn nơi ca để dây mình ai nhom từ đó ca bỏ prai ở bàn trầm trầu tiền nô đôi khi nên đi đái ông nhầm rẽ còn này nhom đó phe ký ở điệp trong thầm nu đại nghề yul rồi sân bao thầm nu nô miền là cái nạn về nhọn lái rư miền là cái nạn xăm nhầm tràn mà giang tiết ông nhầm rẽ xôm đầm lực đó phe ký chiết nơi phe ký ni mũi mình thêm tiết thả nong long pe nơi đây cù phía kỳ ổn trạng chiếc lăng đi dây rưu xua từ căn cụ đau đài trâu xua xôm chui mùi rùm lực đó đài cú đài đi dây phía xa bỏ rửa tế nụ ôi bằng ổn là bướn khăn ca cả rần này đài quát đi dây lươn bê ta mà đi dạ sát đập phía xa bỏ prae bì có bây chân liệt bê lực rửa lê mơ mộc và thiên xạm nà ca phong đâm bây ai từ tuôn nơi thành nhà xôm ôi bằng ổn là bướn đi dây vì bà thiên xạm nà cá khăn ông cả nấy chạm bạch xóm trọng nà mùi. Mà nít chìa cả nhầm riêng bà chạy làng bình bà bánh hà gà lòng mộ nít ông nhầm ra có tùm coi khuyên tha miền bánh hà mùi dùm nuôn đài miền phiếp mình chạy bạch lo là hốt đó bà tệ chở rực bà chạm tháng ngày khuyên tha cả nấy bà mạng tháng ngày khuyên tha dương miền bánh hà chả ơn nơi lờ bà tệ chở rực việc tiếp là việc phía xa tầng bấy khi ta về miền Pành Hà nơi khăn ông ca đọc sái hay Pành Hà này miền Đập Bồ Chà Rân từ ngày nào cút chỉ về xe nông ca điệp chấm nơi xa để cá rồi bỏ dương để về là nằm để về hàng mục thân bờ mình bật riêng vừa cả bàn mọt cho tiền nút cứ lật phao này cái chấm nào ca sầm nào ca dương có từ tour bàn lật phao mình lọ đôi giờ với đại dương mà đại bắt đầu ở tập hiệp cá này cá bộ phải phía xa nâng bàn bình lĩnh bàn chấm bàn lọ nút này bà ở nhà xong bắt đầu bị cá chun từ thả vì nhá đồng bây mình to cả tăng xung đột đi đào chụp bộ và xạ xây. Merci Monsieur le Président et bonjour à vous et aux membres de la Chambre. Bonjour à toutes les parties. Bonjour Monsieur Van Soen. Hier, je vous ai longuement interrogé déjà. Et je vais continuer aujourd'hui jusqu'à peu près 11 heures. Vous avez dit à la Chambre hier que vous aviez été garde de sécurité et messager à Krenkachan à partir de 1975. Et dans ce cadre, lorsque vous portiez des messages au district, vous deviez porter des enveloppes et vous avez expliqué que Ta'an, le chef du centre de sécurité, écrivait à la main sur ces enveloppes. Vous avez dit également qu'à l'époque, vous pouviez reconnaître l'écriture de Ta'an. Alors, je voudrais, Monsieur le Président, remettre un document vos témoins et le faire afficher à l'écran avec votre autorisation. Il s'agit du document D232-732. C'est une page unique dans les trois langues. Non, monsieur le témoin, je vous demande de regarder l'encadré qui se situe plus ou moins en bas de la page, qui dit ceci, c'est une note qui dit ceci. Centre d'éducation 105. Jusqu'à présent, nous avons éliminé 15 000 ennemis.
Je prie le parti de bien vouloir en prendre note. Bureau d'éducation du district 105, signature Anne. Est-ce que vous êtes capable aujourd'hui d'authentifier ou de nous dire de quelle écriture il s'agit? Est-ce qu'il s'agit de l'écriture de Ta'an ou non? Et concernant la signature qui figure au bas, est-ce que à l'époque vous étiez à Krang Ta Chan, est-ce que vous avez vu la signature de Ta'an? Et si oui, est-ce que vous pouvez nous dire si cette signature vous la reconnaissez aujourd'hui? Concernant le nombre d'entrées et la procédure d'admission au centre de Krang Ta Chan, vous avez donné quelques chiffres et vous avez notamment dit, je vais citer, dans votre premier procès-verbal d'audition, D40-23, à la page en Khmer 00-22-32-11, en français 00-49-09-10, et je me suis trompé, le premier numéro que j'ai cité était en anglais, donc anglais 00-22-32-11 et en Khmer 00-16-5-3-5-5. Je pense que votre avocat a toujours les procès-verbaux d'audition avec lui. Est-ce que c'est correct? Donc je vais lire ce que vous avez dit. Question. Concernant les prisonniers amenés à ce centre de Krang Ta Chan, en général, combien étaient-ils à chaque fois? Quand ont-ils été amenés et par quels moyens de transport? Vous avez répondu, je cite, « À chaque fois, on amenait environ 2 ou 3 prisonniers. Il y avait environ de 20 à 25 prisonniers par mois qu'on avait amenés à pied dans la nuit vers 7 heures ou 8 heures. Question, les prisonniers amenés ont-ils été menottés ou attachés? Votre réponse, en général, les prisonniers ont été attachés les deux mains derrière le dos avec deux liens, l'un au poignet et l'autre aux avant-bras. Les prisonniers ont été attachés l'un à l'autre par une corde, puis on les faisait marcher. À la même page, vous avez dit que dans chaque bâtiment, il y avait environ de 20 à 25 détenus. Et à la page suivante, vous avez précisé qu'il y avait 3 bâtiments de détenus au centre de Krang Ta Chan, dont un était plus vieux et n'était pas beaucoup utilisé. Alors, avec la permission de la Chambre, je voudrais, par rapport aux chiffres que vous avez donnés, vous montrer un rapport, le rapport E3-2109, fait au parti concernant le mois de novembre 1977. C'est un rapport, je vais montrer simplement la première page de ce document à l'écran, et le remettre au témoin, si possible, Monsieur le Président. Alors, c'est un rapport qui a déjà été authentifié par un autre témoin auparavant. Je lis le début. 1. Les problèmes des prisonniers. Dans ce mois de novembre, 75 prisonniers sont entrés
Le total est de 184 personnes. 92 personnes ont été nettoyées. 6 sont morts de maladie. Une personne du grade de lieutenant-colonel a été déportée à la région par l'Ankar. En ce moment, il n'en reste que 85 en tout. Fin de citation. Donc, dans ce rapport du centre de Krang Thachan, il est mentionné qu'il y a eu, en un mois, celui de novembre, 77, 75 entrées pour un total de prisonniers de 184 et puis que 92 ont été nettoyés, 6 sont morts de maladie. Est-ce que cela rafraîchit votre mémoire sur le fait que pendant certains mois, le nombre d'entrées et d'exécutions était plus important que ce que vous avez dit aux enquêteurs et aux juges d'instruction? ឆ្លើយជូនទៅអ្នកសើមកេតអញ្ចឹងគឺថាមាននៅខែណាមួយនោះគឺថាមានអ្នកទោះចូលមកច្រើនជាងគេដល់លោកអាចឆ្លើយបញ្ជាក់អំពីចំណុចនេះបានទេ? Dans ce rapport, il est dit que 92 personnes ont été nettoyées. Dans le langage de l'époque, que voulait dire le mot nettoyer? Est-ce qu'il y avait des périodes que vous pouvez identifier ou des années où il y avait plus d'entrées et plus d'exécutions au centre de Krang Thachan que d'autres années? Non, chum lọt nắng, chum ọt bàn, sâu nâu lại đá bà, ọt sâu, tâm nạ tâm nông, khăn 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 đá, bì buộc, chum khăn mênh bà, phẹp thong tâm đó bà. Et quand vous dites que vous n'étiez pas là de façon régulière, c'est parce que là vous suggérez que vous étiez dehors, étant donné que vous étiez messager, que vous vous rendiez à l'extérieur du centre. Est-ce que c'est ça que vous voulez dire? Je voudrais lire ce que Sim, votre ex-collègue du groupe de garde de sécurité de Krang Thachan, a dit concernant le nombre de nouvelles entrées. Il a dit ceci, c'est le document D40-20. En Khmer, à l'IRN 00-16-53-33. En français, 00 52 43 21. Et en anglais, 00 43 35 72. Donc on lui pose la question suivante. Je cite, en général, combien de prisonniers devaient être amenés à chaque fois? Est-ce que les prisonniers arrivaient à un rythme différent? La réponse de Sim. Tantôt il y avait 10 prisonniers, tantôt il y avait 5, il y en avait 5. Parfois il n'y avait qu'une personne. De nouveaux prisonniers arrivaient presque tous les jours. À l'audience du 19 février dernier, Sreitan alias Dutch, entre 11h12 et 11h15, a précisé que le nombre de prisonniers qui entraient à Krang Thachan variait entre 3, 4 et 20 prisonniers selon les jours.
Est-ce que ces deux déclarations de Sim et de Sreitan alias Touch vous rafraîchissent la mémoire concernant le nombre de nouveaux arrivants par jour ou par mois et leur fréquence? Et la fréquence avec laquelle ils arrivaient au centre de Kreng Tat Chan, Sim dit que c'était presque tous les jours. Dans l'extrait que j'ai lu auparavant, vous avez déclaré qu'il y avait environ 20 à 25 détenus par bâtiment, qu'il y avait 3 bâtiments. Voici ce que dit Sreitan alias Duch, donc l'ancien dactylographe de Kreng Tat Chan. Il a dit à l'audience du 19 février 2015, entre 11h14 et 11h16, c'est, si je ne me trompe pas, la transcription E1-266. Il a dit ceci: il y avait deux bâtiments à Kreng Tat Chan. Chaque bâtiment pouvait accueillir 50 à 60 prisonniers. Fin de citation. Est-ce qu'il y avait, comme le dit le petit Duch, des moments où plus de 50 prisonniers étaient enfermés dans chaque bâtiment de détention? Est-ce que dans votre souvenir, vous vous rappelez de moments qui sortaient de l'ordinaire ou des groupes plus importants, environ 100 prisonniers, ont pu être convoyés à Kreng Tat Chan en même temps? Est-ce que c'est arrivé selon vos souvenirs? Donc vous n'étiez pas toujours là, mais est-ce que vous vous souvenez, c'est arrivé que certaines catégories de personnes acheminées au centre de Kreng Tat Chan ont été directement exécutés à leur arrivée, sans être détenus et sans être interrogés? D'accord. J'ai bien compris pour ce qui concerne la famille de Ye Nyor, Poon et Boon. Mais pour d'autres groupes de prisonniers, est-ce que vous avez l'information ou pas selon laquelle certains de ces groupes auraient pu être acheminés à Kreng Tat Chan juste pour l'exécution et non pas pour être détenus? Est-ce que vous pourriez nous dire qui amenait les nouveaux prisonniers à Kreng Tat Chan? Qui les accompagnait? Nom mau pisa mau pi kuk samra tu nop sa
nâu hàng lệch xa ông ca bà mình đang bị vô bị khang nà một khang nà nhỏ mặt đắng với vô khi mình chun đo nó bằng khơi bà Vous n'avez jamais vu de miliciens accompagner les prisonniers à l'entrée ou au portail, l'enceinte extérieure de Krang Ta Chan, pour les amener au centre. Bah. Est-ce qu'il y avait un système qui était mis en place quand de nouveaux arrivants se présentaient à l'enceinte extérieure? Est-ce que les personnes qui les accompagnaient pouvaient rentrer au sein du centre ou bien devaient-ils rester à l'extérieur et le remettre aux gardes de sécurité? Bạn kinh nôm món bà khô lạc ngay, thằng cao bà hai chìa đầy mạc lâu bà. Et comment est-ce que les gardes ou le personnel du centre de Krang Ta Chan étaient prévenus? De leur arrivée. Est-ce qu'il y avait un moyen pour prévenir le personnel qu'il y avait de nouveaux arrivés à l'enceinte extérieure à 1 km? Puis pour ce matin, nous commençons tout le sap, commençons iPhone là, commençons à dire tout le temps là, bah. S'il n'y avait pas d'iPhone et de téléphone, est-ce qu'il y avait une cloche qu'on devait actionner pour dire que de nouvelles personnes arrivaient? Oui, j'ai bien compris. Est-ce que les personnes qui accompagnaient les nouveaux prisonniers et qui les livraient à Krang Ta Chan devaient taper sur une cloche pour signaler qu'ils étaient arrivés? Bah, quand on sort, nous quand crawmons, nous quand nongmons, bah, mais là, là, nous déjà chaud, là, là, bah, déjà ok, non chaud, là, là. Ok, je vais en rester là sur ce sujet. Je vais revenir à votre travail de messager et sur la communication entre le centre de Krang Ta Chan et le bureau du district. Vous avez déclaré dans votre second procès verbal d'audition, E319.1.33, ce qui suit en réponse à la question 230, qui était la suivante. Avez-vous porté des lettres du bureau du district au centre de Krang Ta Chan? Réponse non. En général, je portais des lettres du bureau du district au bureau du district. Et 4 ou 5 jours plus tard, quelqu'un apportait des lettres au centre. Fin de citation. Et plus tôt, dans le même procès verbal d'audition, vous avez dit ce qui suit, question 29.
Est-ce que vous connaissiez les messagers qui portaient les lettres de la mairie de Tramkak à Trangtachan? Réponse, oui, il y avait un messager qui portait des lettres de la mairie de district à Trangtachan et qui s'appelait Hol, H-O-L. Beaucoup de messagers travaillaient à la mairie de district, mais seul Hol remettait les lettres de district à Trangtachan. Vous avez dit hier que vous alliez au bureau du district tous les jours ou bien une fois tous les trois jours. Est-ce que le dénommé Hall, messager du district, venait-il aussi souvent au centre de Trangtachan que vous alliez au district? D'accord, donc est-ce qu'il venait souvent au centre de Trangtachan pour apporter des courriers? Vous aviez dit que vous portiez des lettres au bureau du district et que 4 ou 5 jours plus tard, quelqu'un apportait des lettres au centre. Donc est-ce qu'il venait aussi souvent à Trangtachan pour remettre des courriers que vous alliez au district pour en remettre là-bas? Lorsque vous étiez messager à Trangtachan, est-ce que vous avez croisé un messager qui travaillait également au district 105 pour Ta Chim et Ta Kit et qui s'appelait Hi Teum? Alors H-Y et Teum, T-O-E-M. Il avait apparemment une douzaine d'années et il était originaire de la commune de Ching Tong. Est-ce que ça vous dit quelque chose? J'imagine que vous ne connaissez pas le nom complet de ce messager Hall que vous avez mentionné. Si vous connaissez son nom, est-ce que vous pouvez nous le dire? D'accord. Je voudrais vous lire ce que votre ex-collègue Sim a dit au juge d'instruction. C'est le document D40-20, IRN en Khmer 00165332.
en français 00 52 43 20 et en anglais 00 43 35 71. On lui pose cette question. Quand on vous a dit dans les réunions que c'était le jour où il fallait exécuter des prisonniers, de quelle région venaient les bourreaux? Réponse de Sim. Et vous m'excuserez, Monsieur le Président, de changer de langue, mais je vais utiliser la version anglaise qui me semble être une meilleure traduction. Alors, la réponse en anglais de Sim dit ceci. After the meetings, they had the list that had been sent to the district. When those lists were returned, I looked and saw that the names lined through in red ballpoint pen were the names of those who had been taken away and killed. End of quote. Et plus loin, je repasse au français, il a également dit ceci. Mais puisqu'on me l'a dit ainsi, les noms des gens qui ont été soulignés au stylo rouge devaient être liquidés. Question, comment s'appelait celui qui vous l'a dit? Réponse, le Dutch, qui est chargé de la dactylographie, il le savait, il me l'a dit ainsi. Fin de citation. Est-ce que vous aussi, vous avez pu voir que les listes, les documents dans les mains des membres de l'unité de direction de Krang Tat Chan portaient des annotations ou des noms soulignés au stylo rouge? Còn chùm nốt nâng mũi của nhóm ọt bàn khơi thế bà. Vous avez dit ceci dans votre procès-verbal E319.1.33. À la question qui est posée, la question 54, qui dit, je cite, « Est-ce que vous avez remarqué des choses étranges après que vous avez remis des lettres du centre de sécurité de Krang Tat Chan au district ?» Réponse 54. Oui, j'ai remarqué des choses étranges, à savoir les exécutions. Question 55. Les exécutions avaient-elles lieu avant ou après la remise des lettres au district? Réponse 55. Après que j'ai porté des lettres au district, par la suite, le district faisait suivre ses lettres à Krang Tat Chan. Et enfin, il se mettait alors à exécuter des gens. Question 56. Ces lettres étaient sans doute des rapports sur les prisonniers ou des aveux. Est-ce correct? Votre réponse 56. Oui, tout à fait correct. Question 57. Donc, pour commencer, le centre de sécurité de Krang Tat Chan envoyait des lettres au district. Ensuite, le district répondait à Krang Tat Chan. Après, les exécutions eurent lieu. Est-ce correct? Vous avez répondu oui, c'est correct. Question 58. Ainsi, ça veut dire que le district prenait les décisions d'exécution. Est-ce correct? Oui, le district prenait les décisions d'exécution. Fin de citation. Selon vos constatations, est-ce que chaque fois... Mr. President, good morning. I would like to object to this question. Not the reading in itself, because that is indeed the question in E319.133. However, the question, the questions 54 and 58 are speculative.
Because the witness has said also then, before he investigated, that he didn't see the text or the content of the envelopes. So, repeating a speculative question within this document is again asking for speculation. So it's asking for speculation because he doesn't know what was in the envelope. So there's no connection between the content of the envelopes and alleged executions, or at least this witness cannot tell. Monsieur le Président, si je peux répondre. Les questions qui étaient posées par les juges d'instruction, par les enquêteurs en tout cas, reposaient sur les déclarations précédentes du témoin. C'était en quelque sorte un résumé de ce qui avait déjà été dit par le témoin. Et ceci dit, je n'ai pas encore posé de questions, Monsieur le Président. Je n'ai fait que citer un procès-verbal d'audition et je m'apprêtais à poser une question et je voudrais bien être autorisé à poursuivre. Est-ce que selon vos observations, chaque fois qu'un message était amené du district 105 au centre de Krang Tachan, y avait-il des exécutions qui s'en suivaient? Est-ce qu'à l'inverse, il est arrivé que Ta'an vous dise lors de réunions que des exécutions auraient lieu sans pour autant que vous ayez remarqué l'arrivée préalable d'un messager du district à Krang Tachan? Je vais maintenant vous poser quelques questions sur le centre de détention de An Roka, puisque vous en avez parlé dans votre second procès-verbal d'audition, E319.1.33. Je vais citer un long passage et vous poser des questions de suivi ensuite. D'abord, réponse 60. Je cite, vous avez dit, il commençait par arrêter les gens dans la commune et par les enfermer dans la mairie du district pour interrogatoire. Ensuite, il les envoyait au centre de sécurité de Krang Tachan. Question 61. D'après vous, qui avait le pouvoir de donner des ordres d'arrestation? Réponse 61. Quand il y avait des conflits dans la coopérative, ils envoyaient alors les gens au district qui les passaient à l'interrogatoire. À la fin, ils les convoyaient à Krang Tachan. Question 62. Comment s'appelait le lieu d'interrogatoire du bureau de district? Réponse 62. Je ne me souviens pas du nom de ce lieu, qui se trouvait en tout cas à 300 ou 400 mètres à l'ouest du marché de An Roka. Question 63. Est-ce que vous êtes allé là-bas? Réponse 63. Il m'est arrivé de porter des lettres là-bas. Question 64. Avez-vous vu des scènes d'interrogatoire ou d'arrestation sur place? Réponse. J'ai vu des prisonniers enfermés et enchaînés. Question 65. Est-ce que le lieu où étaient enfermés les gens était une prison? Réponse. C'était effectivement une prison qui était réservée aux coupables de peine légère. Ceux de lourdes peines étaient convoyés au centre de sécurité de Krang Tachan. Question 66. Qui était chargé des interrogatoires de cette prison qui se trouvait près de An Roka? Réponse. Meng. M-E-N-G.
interrogeait les prisonniers et avait le contrôle global de cette prison. Question 67. Quelle était la fonction de Meng? Réponse. Meng travaillait à la mairie du district, mais n'avait aucune fonction. Il contrôlait seulement la prison. À la réponse 69, vous avez dit notamment, je cite, « C'était un lieu de détention de prisonniers de peine légère. Kreng Tachan amenait des prisonniers de chez eux pour les enfermer à Angroka. » Question 70. Quelle était la dimension de la prison près de Angroka? Réponse, elle devait faire 6 mètres sur 7 et était construite tout en bois. Question 71. À votre avis, qui avait le droit de donner des ordres d'arrestation dans le district de Tramka? Réponse, à mon avis, c'était la commune qui donnait des ordres d'arrestation et qui préparait les dossiers et les envoyait au district. Question 75. Comment se fait-il que vous sachiez que la commune avait le pouvoir d'arrêter des gens? Réponse, pour commencer, la coopérative faisait des rapports à la commune, puis la milice allait arrêter les gens et les envoyait dans la prison située près de Angroka. Elle convoyait les prisonniers de peine lourde à Kreng Tachan et enfermait les prisonniers de peine légère à Angroka. C'est que quelqu'un de la commune qui m'a appris cette histoire. Fin de citation. Est-ce que vous savez si cette prison située près de Angroka dépendait-elle directement du chef de sécurité du district 105 ou bien dépendait-elle du centre de sécurité de Kreng Tachan ou bien les deux? Autrement dit, est-ce que Han donnait parfois des ordres directs à Meng, le chef de la prison d'Angroka? Je n'ai fait que citer votre procès verbal d'audition, monsieur le témoin. Combien de fois êtes-vous allé porter des messages à cette prison, ce lieu des détentions pour peine légère à Angroka? Et vous avez dit avoir vu des prisonniers enfermés et enchaînés. Est-ce que vous avez pu voir à peu près combien de prisonniers s'y trouvaient à ce moment-là? Mùi tiết lụi mòn, lụi lọ tầm lông, bà. Est-ce qu'à cette occasion, à ces deux occasions, est-ce que vous auriez vu Meng interroger des prisonniers? Vous avez fait une distinction ici entre les prisonniers de peine légère qui étaient détenus à Angroka et les prisonniers de peine lourde qui étaient transférés à Kreng Tachan. Est-ce que les gens du peuple nouveau ou du 17 avril et les fonctionnaires militaires de Lon Nol faisaient en général partie
d'après ce que vous avez vu, des prisonniers de peine lourde qui étaient transférés à Krang Thachan? Cal thamai nung kien dây tha mình tha đập bầm bơ đập bầm bấy cái tha các ba là sọ đần nắng bà. Il n'y avait pas, selon vous, de distinction entre le peuple de base, donc qui habitait la région, le district de Tram Kak, et les évacués des villes, comme les villes de Phnom Penh ou de Takao. Est-ce que vous savez pour combien de temps les prisonniers de peine légère qui avaient donc violé des jeunes, qui avaient causé des problèmes sociaux, restaient à la prison de Angroka? Et savez-vous ce qui leur arrivait en fin de compte? Donc selon vous, les prisonniers d'Angroka n'étaient pas exécutés. Est-ce que c'est ça que vous voulez dire? Monsieur le Président, avec votre autorisation avant la pause, je voudrais montrer un document aux témoins et le faire afficher à l'écran. Il s'agit d'un document qui concerne ce centre de détention de Angroka. C'est le document E3-4093. En anglais, c'est à la première page, 00834186. En français, 00729674. Et en khmer, c'est sur deux pages, 00207086 et 87. Avec votre autorisation, est-ce que je peux remettre ce document au témoin? Alors, c'est un message qui est adressé par un certain San. Le nom a été déclaré illisible dans la version française, mais il est identifié comme étant San dans la version anglaise. Donc, message adressé par San à Bang Chun, C-H-H-O-E-U-N, bien-aimé. Il est daté du 7 août. Il n'y a pas d'année qui est mentionnée. Je vais lire ce message. Cher Ban Chun bien-aimé, en ce qui concerne des prisonniers de la commune de Ching Tong, je vous demande l'autorisation de prendre les enfants qui sont encore accrochés à leur mère. Si les enfants étaient grands, il faudrait les envoyer dans l'unité itinérante ainsi qu'à l'unité des enfants.
Une fois qu'ils sont arrivés, il faut qu'ils attendent là-bas. On prendra uniquement la mère. Si ces enfants n'arrivaient pas à se décrocher de leur mère, il faudrait les emmener également. Tout simplement. Une fois que l'interrogatoire sera terminé, il faudra tout balayer, tout nettoyer proprement. À propos des veuves qui sont venues de Trapping Thom Nord, de nos jours, elles sont chez le camarade Meng. Je vous demande de tout balayer, de tout nettoyer proprement. San, 7 août. Fin de citation. Est-ce que ce San, monsieur le témoin, qui demande de nettoyer proprement les mères et leurs jeunes enfants, est la même personne que le chef du district de Tramka? Est-ce que vous connaissez ce Ban Chun, à qui San adresse ce message? Pouvez-vous nous dire qui c'était, quelle était sa fonction? Et dans ce message, San s'adresse à l'un des six membres du parti et dit qu'il faut nettoyer, balayer les veuves venues de Trapping Thom Nord qui sont chez le camarade Meng. Est-ce que dès lors, les personnes qui, selon le chef de district, devaient être nettoyées ou balayées, étaient-elles exécutées près du centre de détention d'Angroka ou bien à Krang-Tachan? Thank you, Mr. President. Maybe I missed it. Maybe something went wrong in translation, but what exactly did the prosecution say about the illegibility of the name on the Khmer document? I think I heard him say that we can read the name San in English. Of course, that's not a point of reference. The point of reference is the original or copy of the original version of this document. So I'm not quite sure what exactly the prosecution said, whether we can in fact read the name San on the Khmer document. Monsieur le Président, ce que j'ai dit est différent. J'ai dit que il y avait un original en Khmer. Dans les interprètes, ou plutôt les traducteurs en langue française, ont estimé ne pas pouvoir lire le nom de la personne qui a signé ce message. Par contre, les traducteurs en langue anglaise ont réussi à déchiffrer qu'il s'agissait de ça. Donc, sur l'original, il n'y a pas de doute, c'est plutôt concernant les traductions qu'il y avait une distinction qui a été faite. Et vous savez que cela arrive devant cette chambre. Est-ce que je peux reprendre ma question, Monsieur le Président? Merci. Donc, nous avons un message que vous avez identifié comme étant
celui de San à un membre de l'unité de direction de Krangtachan. Et la dernière partie de ce message spécifie que concernant des veuves de Trapintom Nord qui sont chez le camarade Meng, ça ne demande à Chun de tout balayer, de tout nettoyer proprement. Donc ma question est de savoir si vous savez si des exécutions avaient lieu près du centre de détention d'Angroka ou bien si elles avaient lieu dans ce cas à Krangtachan. Thông chúm đốt nhé, nhóm ọt đắng đấy bà. Le terme balayer qui est utilisé ici est-il un synonyme de nettoyer? Tout à l'heure, vous avez dit que nettoyer voulait dire écraser ou exécuter, je pense. J'aurai un autre document à vous soumettre. Il s'agit du document E3/4099. Il s'agit d'un compte-rendu à l'encart par un certain Meng. Monsieur le Président, est-ce que j'ai l'autorisation de remettre ce document aux témoins et de le faire afficher à l'écran? Donc en Khmer, c'est la page 0027-09-76. Et je crois que ça se prolonge sur la deuxième page. En français, 0085-80-37. Et en anglais, 0032-21-22. Alors en résumé, il s'agit d'un compte-rendu de l'an à l'encart par Meng, daté du 10 janvier 1977, et Meng demande à l'encart d'examiner le cas de 4 personnes envoyées par des communes, de les interroger et de les surveiller. Parmi ces 4 personnes, la première s'appelle Thach Ang. Il est mentionné que c'était un Khmer du Kampuchea Krom qui avait été militaire et qui avait le grade de caporal et qui avait volé des patates. Et une autre personne s'appelle Sao Pan, P-H-A-N, qui était sergent-chef, qui s'était vanté d'avoir 10 000 riels et un faux laissé passer. Est-ce que ce Meng, qui est l'auteur de ce document, est le Meng qui dirigeait la prison d'Angroka? Dans ce rapport, on parle de l'ancien militaire de l'ONOL. Je vais vous reposer la question. Est-ce qu'à Krangtachan, vous avez pu apprendre qu'il y avait d'anciens militaires de l'ONOL ou d'anciens fonctionnaires de l'ONOL qui y étaient prisonniers? Trong
Très bien, peut-être dernière ligne de questions avant la pause. Concernant la description des bâtiments et des lieux à Krengtachan, vous avez tout d'abord mentionné un arsenal. Je vais vous citer. C'est le procès-verbal d'audition E319.1.33. Question 172. Est-ce que vous étiez armé quand vous surveilliez les prisonniers? Vous avez répondu non. Je surveillais les prisonniers, mais je n'étais pas armé parce que les armes devaient rester dans l'arsenal le jour. Fin de citation. Donc l'arsenal, je ne sais pas comment ce sera traduit en khmer, mais c'est un endroit où on conserve les armes. Pouvez-vous nous dire où se trouvait l'arsenal du centre de Krengtachan par rapport au bureau de Ta'an ou par rapport aux maisons de détention? D'accord, et pour la nuit, qu'est-ce qu'on vous donnait comme arme? Est-ce que c'était des armes à feu ou des armes blanches? Vous avez déclaré dans le même procès-verbal d'audition la réponse 177. D'abord la question, est-ce que vous entendiez des bruits au moment des exécutions des prisonniers? Réponse, j'entendais le bruit de passage à tabac mortel, mais je n'entendais pas de cri parce que les prisonniers n'avaient plus la force de crier. Ils tuaient les gens à coups de douille de pioche et de souches de bambou. Est-ce que les douilles de pioche et les souches de bambou qui étaient utilisées pour les exécutions étaient conservées dans l'arsenal également? Est-ce que vous avez vu ces douilles de pioche et ces souches de bambou et comment avez-vous su que c'était cela qui était utilisé pendant les exécutions? Mais pourtant, vous avez dit au juge d'instruction que c'était bien avec des douilles de pioche et des souches de bambou qu'on tuait. Y avait-il aussi des épées qui étaient conservées dans l'arsenal ou à l'extérieur de l'arsenal en rapport avec les exécutions? Bah, le dapil sembrah hai, lo, tapi nya,
បាទឡានិតដល់ពេលសម្រាប់ហើយអត់មានប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10:30 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់រួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីផងមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្ដីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះន